Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li hmo no kuv npaj tau ib txoj dab neeg tshwm sim thiab txaus txaus ntshai yuav muab coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke, ua kev lom zem pais lub nyuag pliag na. Mas txoj no kuj yog tshwm sim thiab muaj tseeb kawg nkaus li. Mas thaum ntawd tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Nplooj no pais tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Ntxuam no na. Mas kuv yuav tham txog Maiv Ntxuam tuag ua dab rov qab los coj thiab los tos Tub Nplooj no na. Ces thaum ntawd Tub Nplooj tseem mus tham tham Maiv Ntxuam tau li ob lub hlis ntawd. Ces thaum ntawd Tub Nplooj los tseem kawm ntawv thiab, ho Maiv Ntxuam yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb, Maiv Ntxuam tsis kawm ntawv. Ces Tub Nplooj pheej mus tham tham Maiv Ntxuam, ces Maiv Ntxuam thiab Tub Nplooj nkawd twb sib sib swm lawm. Ces txog rau thaum uas lub nyam rov qab mus kawm ntawv ntawd, ces Tub Nplooj tseem cia li rov qab mus kawm ntawv rau puag nram nroog dua lawm. Ces Maiv Ntxuam mus pab Maiv Ntxuam niam thiab txiv ua liaj ua teb. Ces Tub Nplooj mus kawm ntawv nrad, ces muaj tej hmo Tub Nplooj rov qab caij tsheb cav puag nram chaw kawm ntawv rov qab los nrog Maiv Ntxuam nyob thiab nrog Maiv Ntxuam tham dua. Ces Tub Nplooj tham tham Maiv Ntxuam, ces Maiv Ntxuam thiab Tub Nplooj nkawd twb sib sib swm thiab sib sib nyiam lawm. Ces Tub Nplooj pheej ua li no thiab pheej los nrog nrog Maiv Ntxuam nyob li no. Ces ua rau Maiv Ntxuam nyiam nyiam Tub Nplooj. Maiv Ntxuam mus nrog Maiv Ntxuam niam thiab txiv ua teb, mas yeej ua rau Maiv Ntxuam kho kho siab thiab nco nco txog Tub Nplooj. Ces muaj ib hnub Maiv Ntxuam pais tom teb, ces Maiv Ntxuam niam thiab Maiv Ntxuam txiv nkawd tseem pais pauj zog lawm. Ces Maiv Ntxuam ib leeg xwb ces Maiv Ntxuam mus tom teb. Ces nyob raws li uas txoj kev uas mus tom teb ntawd, ces yeej tseem muaj hav ntoo thiab hav zoov loj loj tas zog thiab pais hla ib tug me nyuam kwj deg. Ces Maiv Ntxuam tseem xav zoj tias, nco Tub Nplooj tag npaum li no, ces kuv sim hais ib zaj kwv txhiaj seb ho pom daws tau kuv txoj kev kho siab. Ces Maiv Ntxuam tseem tsa loo suab hais kwv txhiaj nkoov zim ho kho siab, kho kho siab hais ib zaj kwv txhiaj tag nrho. Ces Maiv Ntxuam tseem hais kwv txhiaj kho siab zim mus txog rau tom teb. Ces Maiv Ntxuam pais thaum twg los Maiv Ntxuam pais ib leeg rau qhov twg los Maiv Ntxuam yeej hais kwv txhiaj tas li xwb. Ces Maiv Ntxuam hais kwv txhiaj li ntawd lauj, ces Maiv Ntxuam hais ces Maiv Ntxuam ho cia li mus raug dab lawm lauj, raug dab lawm. Ces thaum raug no los Maiv Ntxuam twb tsis paub li, ces Maiv Ntxuam los nyob rau tom tsev. Ces Maiv Ntxuam los ua hmo tej rau Maiv Ntxuam niam thiab txiv lawv noj tag, ces Maiv Ntxuam mus pw. Ces thaum ntawd Tub Nplooj lawv los tseem rau rau siab kawm ntawv tsis khoom los nrog Maiv Ntxuam nyob tham lus ua si lawm. Ces ua cas nyob nyob muaj li ib hmo, ces ua cas aub tseem to to tas zog hauv Maiv Ntxuam lawv lub zej lub zos. Ces ua cas ib nyuag pliag xwb tseem hnov ib lub suab txiv neej los tsav tsav Maiv Ntxuam hais tias, Maiv Ntxuam, Maiv Ntxuam, koj puas tau tsaug zog? Yog koj tsis tau no koj puas kam sawv los nrog kuv txuas lus ib me pliag? Ces Maiv Ntxuam tseem teb hais tias, Kuv tsis tau os, tab sis mas koj yog leej twg, ua cas twb lig li no lawm es koj tseem tuaj nrog kuv hais lus thiab? Ces nws teb hais tias, Maiv Ntxuam, kuv es nyob ze rau tom nej txoj kev mus tom teb tod xwb. es ob peb hnub ntawm i koj tuaj mus nram teb es koj hais kwv txhiaj mas nim kho siab zim xwb. Es kuv hnov koj hais kwv txhiaj tag kuv thiaj li nyiam nyiam koj, thiab kuv twb hnov koj hais kwv txhiaj tau zoo kawg li. Ua cas koj yuav hais kwv txhiaj kho siab tag npaum li na? Es koj puas kam nrog kuv txuas lus ib me pliag? Yog koj tsis tau muaj hluas nraug no koj puas kam ua kuv tus hluas nkauj? Ces thaum ntawd Maiv Ntxuam hais tias Maiv Ntxuam twb muaj lawm, es kom nws tsis txhob tu siab, es hluas nkauj tseem muaj coob muaj ntau, ho Maiv Ntxuam lawv lub zos tseem tshuav coob coob, es nws ho mam mus tham tus tshiab, es Maiv Ntxuam muaj lawm Maiv Ntxuam tsis kam nrog nyob no. Ces Maiv Ntxuam tseem cia li pw tsaug zog, ces nws tsa tsa tsis tau Maiv Ntxuam nyob, ces nws cia li tseem rov qab lawm. Ces Maiv Ntxuam tsis paub hais tias nws yog leej twg li. Ces tau li ob peb hnub xwb Maiv Ntxuam tseem cia li mob mob tas zog tsis xis neej li, qaug qaug zog tas zog lawm. Ces thaum ntawd Maiv Ntxuam niam thiab txiv lawv kuj pais nrhiav neeb thiab nrhiav yaig tuaj kho, ces hais tias Maiv Ntxuam tau mus hais kwv txhiaj tej thiab pais nram teb tej es tau mus tshav dab tej lawm. Ces thaum lawv ua neeb kho ces Maiv Ntxuam niam thiab txiv thiaj hais kom lawv pab kho thiab pab saib kom tau nkawd tus me ntxhais los nrog nkawd niam, nrog niam thiab nrog txiv nyob no. Ces thaum ntawd txiv neeb ua neeb yaig pais, ces thaum txiv neeb ntawd nqis los ces txiv neeb thiaj tau hais tias, Ub, neb tus me ntxhais Maiv Ntxuam ces luag twb coj lawm dhau, es neb tsis txhob tu siab. Peb yog txiv neeb txiv tshuaj los peb twb coj tsis tau Maiv Ntxuam rov qab los lawm. Thaum txiv neeb txiv yaig hais li ntawd rau nkawd, ces nkawd tseem poob siab nthav. Ces thaum Nplooj hnov hais tias Maiv Ntxuam tsis xis neej, ces Nplooj kuj khaj ntawv los saib tau li ib hnub, ces Nplooj rov qab mus kawm ntawv lawm. Ces Maiv Ntxuam mob mob, ces Maiv Ntxuam tseem tag sim neej lawm. Ces Maiv Ntxuam niam thiab Maiv Ntxuam txiv lawv tseem muab Maiv Ntxuam coj mus ua dab ua qhua tsuag tsuag, tseem coj Maiv Ntxuam mus zais lawm. Ces Nplooj los cuag thiab los koom tsis tau Maiv Ntxuam li. Thaum Maiv Ntxuam tag sim neej ntawd los Nplooj los koom tsis tau li na. Ces ua li ntawd ces Nplooj kho kho siab, Nplooj nco nco Maiv Ntxuam, ces Nplooj tsis xav mus kawm ntawv li lawm. Ces Nplooj thiaj li tawm ntawv los rov qab los nyob rau pem zos, tsis mus kawm ntawv lawm. Ces Nplooj thiaj mus quaj quaj thiab mus seev thiab hais rau Maiv Ntxuam rau tim Maiv Ntxuam lub ntxa hais tias, Maiv Ntxuam, yog kuv paub hais tias kuv mus kawm ntawv es yog koj yuav zoo li no, ces thaum ntawd kuv tsis txhob mus kawm ntawv es kuv coj koj los nrog kuv nyob, ces ntshe twb tsis zoo li no. Ces thaum Nplooj quaj quaj thiab Nplooj mus hais hais tag li ntawd, ces ib me chim Nplooj pw, ces Nplooj tseem ua npau suav mus pom Maiv Ntxuam. Ces Maiv Ntxuam hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj puas paub hais tias koj mus kawm ntawv lawm, kuv nco nco koj tas zog, es cas koj tsis los saib kuv li na Nplooj? Ces thaum Maiv Ntxuam hais li ntawd rau Nplooj, ces Nplooj tsim dheev los ua cas tseem yog Nplooj ua npau suav xwb. Ces Nplooj rov qab pw tsaug zog thaum kaj ntug plaws ntawd, ces Nplooj ua tshais noj tsuag tsuag, ces Nplooj tseem tuaj mus tom teb. Ces Maiv Ntxuam lub ntxa ces muab faus rau tom txoj kev teb uas Nplooj lawv thiab cov neeg zej zog ib txwm mus mus teb mus ua liaj ua teb los ntawd. Ces Nplooj tseem pais tom teb ib hnub mus pab Nplooj niam Nplooj txiv ua teb ib hnub ces Nplooj niam Nplooj txiv nkawd tsis los tom teb los. Ces thaum ntawd Nplooj los txog rau ntawm Maiv Ntxuam lub ntxa, ces ua rau Nplooj ib ce xob pes vog zoo li yuav pom Maiv Ntxuam ntawm lub ntxa tiag tiag. Ces ua rau Nplooj yeej tsis tau luag li, ces Nplooj thiaj khiav ceev nrooj los txog rau tom tsev. Ces Nplooj tseem ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, ces Nplooj tseem pais pw. Thaum Nplooj twb tsis tau tsaug zog ntawd, ces aub tseem tom tom tas zog, ces Nplooj nyuam qhuav qi muag looj hlias xwb. Ces Nplooj tseem ua yog toog zoo li pom tib tug dab tsi dub muag zoog los tsuam kiag Nplooj plab, pw kiag tshooj tsuam Nplooj, ces ua rau Nplooj yeej ua tsis tau pa li. Ces Nplooj nti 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 ho qw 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 tas zog. Nplooj tsim dheev los, ua cas zoo li nws pom ploj loog rau tim sab phab ntsa tsev lawm. Ces Nplooj mam li uas tsawv nkaus teeb nyem tib nyem rau tid, ua cas tsis pom dab tsi li, ho yog ib lub hnab khuam rau tid xwb. Ces ua rau Nplooj ntshai ntshai tas zog lauj. Ces nyob li hnub thib ob thaum kaj ntug ntawd, ces Nplooj ib tug muj tseem pauv tau Nplooj zog, ces tseem hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, yog hnub no koj tsis pais dab tsi no thiab yog koj khoom no, ib pliag koj pais pauj kuv niam peb zog pog nram teb na. Ces Nplooj tseem hais tias Nplooj tsis pais dab tsi, yog tias nws yuav yuav zog no los Nplooj mam pais pauj no na. Ces nyob li hnub ntawd ces Nplooj tseem mus pauj lawv zog uas hlais nplej ib hnub ntawd, ces yuav tag tsis tag ces Nplooj tus phooj ywg los yog tus kwv tij ntawd tseem cia li nrog niam thiab txiv pw nram teb, nrog nws niam nws txiv pw, ces tseem tsis ua Nplooj luag los. Ces thaum ntawd ho tso tau Nplooj lig zog lawm, twb yog 4 moos tawm twb yog txog 5 moos lub hnub nres ncuv tim npoo ntuj lawm. Ces Nplooj los txog rau ntawd Maiv Ntxuam lub ntxa, ces Nplooj tseem hnov kiag ib lub suab zoo li sib sib tham ntawm Maiv Ntxuam lub ntxa tuaj. Ces Nplooj tseem xav hais tias tej zaum muaj neeg mus teb los, es ntshe lawv sib tham xwb no. Thaum ntawd yuav tsaus ntuj Nplooj tseem ceev nrooj los txog ntua rau ntawd, ua cas tsis pom muaj neeg li. Ces ua rau Nplooj ib ce mas xob pes vog xwb, ces Nplooj tsis tau luag li lauj. Ces Nplooj thiaj li khiav ceev nrooj khiav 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 los caum seb puas neeg los tsis muaj li. Nplooj los txog ntua tsev, ces Nplooj los ua hmo tej no tsuag tsuag tag, ces Nplooj thiaj qhia rau Nplooj niam thiab Nplooj txiv nkawd hais tias thaum Nplooj los txog rau ntawd es hnov zoo li muaj neeg sib sib tham tab sis mas Nplooj los caum tsis laib li no. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li txoj no kuv muab tham los tso tseg li no xwb.